Je me souviens encore de ce vent salé qui fouettait mon visage. Alors que Samuel riait aux éclats en tirant sur les cordages. Ignorant que ce simple geste allait fracasser nos vies comme une vague sur les rochers. Comment aurais-je pu deviner que cette sortie en voile, censée sceller notre amitié, révélerait un amour interdit qui nous plongerait dans un tourbillon de trahison et de cœurs brisés? Et toi, lecteur? Si tu as déjà aimé en silence quelqu'un qui semblait inaccessible, accroche-toi, cette histoire te forcera à affronter les abysses de l'âme humaine. Où le désir défie les normes et où chaque mot non dit peut devenir une arme fatale. Ce jour-là, à Marseille, le soleil cognait sur le vieux port comme un marteau sur l'enclume de mes doutes. Samuel m'avait traîné sur son voilier. Un vieux rafio qu'il avait retapé avec l'enthousiasme d'un gamin. Allez, Isidore, une petite virée en mer. Ça te changera les idées après ta rupture avec ce crétin de Parisien. Ces mots résonnaient en moi comme une moquerie involontaire. Ma rupture? C'était avec un homme. Bien sûr. Mais Samuel, mon meilleur ami depuis l'université, feignait l'ignorance ou peut-être l'acceptait sans y penser. Hétéro pur jus. Marié à une femme charmante. Père d'un petit garçon. Il incarnait tout ce que je ne pouvais avoir. Et pourtant, chaque fois que nos regards se croisaient, une étincelle s'allumait en moi. Un feu que je m'efforçais d'étouffer. Nous avions largué les amarres sous un ciel azur. Le bateau glissant sur les eaux turquoises de la Méditerranée. Samuel, torse nu sous son gilet de sauvetage, manœuvrait avec assurance. Ses muscles saillants sous le soleil. Je l'observais du coin de l'œil. Mon cœur battant la chamade. Pourquoi lui? Pourquoi cet homme qui représentait l'interdit absolu? Dans ma tête, les pensées tourbillonnaient, il est hétéro. Isidore. Arrête de rêver. Tu vas tout gâcher. Mais l'attirance était là. Viscérale? Comme une marée montante que je ne pouvais contrôler. Au milieu de la mer. Loin des regards indiscrets. Samuel s'est assis près de moi. Une bière à la main. Parle-moi. Mon vieux. Qu'est-ce qui te ronge? Cette histoire avec. Comment il s'appelait déjà? Julien? J'ai hésité. Mon estomac noué. Julien n'était qu'une excuse. Un paravent pour masquer mes sentiments pour lui. Ce n'est pas seulement Julien. Samuel. C'est tout. La vie. L'amour. Les choix qu'on fait. Il a ri. Posant une main sur mon épaule. Ce contact m'a électrisé. L'amour. C'est simple. Isidore. Trouve quelqu'un qui te rend heureux. Comme moi avec Élise. Ces mots m'ont transpercé comme une lame. Heureux? Avec une femme? Et moi? Alors? Dans mon fort intérieur. Une voix hurlait, dis-lui. Dis-lui que c'est toi que j'aime. Que chaque moment passé ensemble est une torture délicieuse. Mais je me suis tu. Comme toujours. La journée s'est poursuivie dans une apparente légèreté, rire. Éclaboussure. Discussion sur nos vies. Samuel me racontait ses projets de famille. Son travail d'ingénieur à Paris. Tandis que je parlais de mes expositions photos à Lyon. Pourtant, sous la surface, la tension montait. Vers le soir, une bourrasque soudaine a secoué le bateau. Samuel a perdu l'équilibre, tombant contre moi. Nos corps se sont pressés l'un contre l'autre. Son souffle chaud sur ma nuque. Le temps s'est suspendu. Désolé, a-t-il murmuré. Mais il n'a pas bougé tout de suite.
Dans cet instant, j'ai cru lire dans ses yeux une confusion. Un éclat qui n'était pas de l'amitié. Mon cœur a explosé, est-ce possible? Ressent-il la même chose? De retour au port. La nuit tombait. Nous avons dîné dans une petite brasserie. Le vin coulant à flot. Samuel était plus loquace que d'habitude. Ses joues rougies. Tu sais, Isidore, t'es le seul avec qui je peux être moi-même. Avec Élise. C'est différent. Stable. Mais prévisible. Ces paroles m'ont donné espoir et terreur à la fois. Était-ce une ouverture? Ou juste l'alcool? Dans ma tête? Le débat faisait rage, avoue-lui maintenant. Ou perle à jamais. J'ai pris une profonde inspiration. Samuel? Il y a quelque chose que je dois te dire. Il m'a regardé. Intrigué. Je t'aime. Pas comme un ami. Plus que ça. Le silence qui a suivi était assourdissant. Samuel a blêmi. Reculant sur sa chaise. Quoi? Isidore? T'es sérieux? J'ai hoché la tête. Les larmes aux yeux. Depuis des années. Je ne peux plus le cacher. Il s'est levé abruptement. Marmonnant, je dois y aller. Élise m'attend. Et il est parti. Me laissant seul avec mon cœur en miettes. Cette nuit-là. Dans mon hôtel. Les pensées m'assaillaient, idiot. Tu as tout détruit. Il est hétéro. Marié. Comment as-tu pu croire? Mais une petite voix persistait, et s'il ressentait la même chose? Et si c'était le début de quelque chose? Les jours suivants furent un calvaire. Samuel ne répondait plus à mes messages. J'errais dans les rues de Marseille. Hanté par le souvenir de ce moment sur le bateau. Pourquoi avais-je parlé? L'amitié valait-elle moins que cet amour impossible? Dans mes nuits blanches. Je revivais chaque détail, son rire. Son toucher. Son regard fuyant. La France? Avec ses cafés animés et ses amoureux enlacés. Me semblait soudain hostile. Un rappel cruel de ce que je ne pouvais avoir. Enfin. Un appel. Isidore? On doit parler. Sa voix était tendue. Nous nous sommes retrouvés à Paris. Dans un parc près de la Seine. Samuel avait l'air fatigué. Des cernes sous les yeux. Ce que tu as dit. Ça m'a choqué. Je suis hétéro. Tu le sais. Mon cœur se serra. Mais. Ces derniers jours. J'ai repensé à nous. À nos moments ensemble. Peut-être que. Je ne sais pas. Il hésitait. Ces mots comme des éclats de verre. Peut-être que je ressens quelque chose aussi. Mais Élise. Mon fils. Cette révélation m'a submergé. Était-ce vrai? Ou une illusion? Dans mon esprit. Les questions fusaient, s'il m'aime. Pourquoi hésite-t-il? Est-ce de la pitié? Nous avons marché en silence. La tour Eiffel se dressant au loin comme un témoin muet. Samuel a avoué, j'ai toujours su pour toi. Isidore. Mais je me voilais la face. Une trahison? Non. Une vérité enfouie. Mon amour pour lui grandissait. Mêlé à la peur. Et maintenant, ai-je demandé? Je ne sais pas. Donne-moi du temps. Les semaines qui suivirent furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Samuel et moi nous voyons en secret. À Paris ou Lyon. Prétextant des réunions professionnelles.
Chaque rencontre était un mélange de joie et de culpabilité. Il me touchait la main sous la table d'un café. Murmurait des mots tendres. Mais rentrait toujours chez Élise. Dans ma tête, le conflit rageait, c'est mal. Isidore. Tu détruis une famille. Mais cet amour. Il est réel. N'est-ce pas, Samuel? De son côté. Lutter avec ses démons. Je t'aime. Isidore, m'a-t-il dit un soir. Dans un hôtel discret. Mais comment quitter tout ça? Mon fils a besoin de moi. Je vivais dans l'ombre. Un fantôme dans sa vie. Mes amis remarquaient mon changement, tu as l'air distrait. Isidore. Une nouvelle romance? Je souriais faiblement. Cachant la vérité. Comment expliquer que j'aimais un homme marié? Hétéro en apparence? La société française. Si libérale en surface. Cachait encore des jugements profonds. Dans mes moments seuls. Je me questionnais, suis-je égoïste? Mérite-t-il vraiment cet amour s'il me fait souffrir? Un jour, lors d'une exposition photo à laquelle j'assistais, Samuel m'a rejoint incognito. Nous nous sommes isolés dans une pièce vide. Je ne peux plus continuer comme ça, a-t-il déclaré. Les yeux brillants. Mon cœur a chuté. Quoi? Tu me quittes? Il a secoué la tête. Non. Je vais parler à Élise. Lui dire la vérité. L'espoir m'a envahi. Mais aussi la terreur. Et si elle te hait? Et ton fils? Il a haussé les épaules. Je dois être honnête. Pour nous. Mais le destin en décida autrement. Élise découvrit tout avant qu'il ne parle. Un message mal effacé sur son téléphone. Le scandale éclata. Elle l'appela en pleurs, comment as-tu pu? Avec un homme? Notre mariage est une farce. Samuel? Paniqué. Me contacta. C'est fini? Isidore. Elle sait. Elle veut le divorce. Je me sentis coupable. Un destructeur de foyer. C'est ma faute, pensais-je. J'aurais dû me taire ce jour sur le bateau. Les jours suivants furent chaotiques. Samuel oscillait entre rage et désespoir. Pourquoi m'as-tu forcé la main, m'accusa-t-il un soir. Dans un bar sombre de Montmartre. Ces mots me blessèrent profondément. Forcé? C'est toi qui as répondu à mes sentiments. Dans mon fort intérieur. La douleur hurlait, il me rejette maintenant? Après tout ça? Nous nous disputâmes violemment. Des mots durs fusant comme des flèches. Tu n'es qu'un lâche. Samuel. Tu joues avec moi pendant que ta vie s'effondre. Pourtant. Au milieu de la tempête, des moments de tendresse surgissaient. Une nuit. Il vint chez moi à Lyon. Brisé. Pardonne-moi. Isidore. J'ai peur. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, dévoilant nos âmes. Il avoua son enfance rigide. Élevé dans une famille conservatrice où l'homosexualité était tabou. J'ai toujours réprimé ça. Toi. Tu m'as libéré. Mon cœur se serra, mais à quel prix? Ta famille déchirée. Il pleura dans mes bras. Et pour la première fois, je vis sa vulnérabilité totale. Élise. De son côté. Ne lâchez pas prise. Elle appela Samuel sans cesse. Alternant supplications et menaces. Pense à notre fils. Tu vas le détruire. Ces mots hantaient Samuel. Le rongeant de l'intérieur. Un soir,
Il me confia, peut-être que je devrais rester avec elle. Pour le bien de tous. Cette phrase me transperça. Trahison? Oui. Mais compréhensible. Dans ma tête? Les doutes s'amplifiaient, s'il m'abandonne maintenant. Était-ce vraiment de l'amour? Ou juste une crise passagère? Je décidai de m'éloigner. Pour réfléchir. Je partis pour la Côte d'Azur. Seul avec mes pensées. Là, face à la mer qui nous avait unis, je me remémorais notre sortie en voile. Ce vent? Ce contact. Était-ce le début ou la fin? Samuel? Si tu m'aimes vraiment. Bats-toi, me disais-je intérieurement. Mais le silence radio de sa part me torturait. Enfin. Un message vient à Paris. J'ai pris une décision. Mon pouce accéléra. Était-ce la fin ou un nouveau départ? Je pris le train. L'angoisse me nouant l'estomac. À la gare. Il m'attendait. L'air déterminé. Isidore? J'ai dit à Élise que c'était fini. Je veux être avec toi. Joie immense. Mais mêlée de tristesse pour elle. Et ton fils? On trouvera un arrangement. L'amour vrai mérite qu'on se batte. Pourtant. Ce n'était que le début des épreuves. Élise. Furieuse. Engagea un avocat. Des rumeurs circulèrent dans notre cercle d'amis, Samuel est gay. Avec Isidore? Les jugements pleuvaient. Certains soutenant. D'autres condamnant. Dans cette tourmente. Notre lien se renforça. Mais les fissures apparurent. Samuel regrettait parfois, ma vie d'avant était simple. Et moi? Je me sentais coupable, ai-je forcé ce chaos? Les mois passèrent dans une alternance de passion et de conflits. Nous emménageâmes ensemble à Paris. Dans un petit appartement du Marais. Quartier symbole de la liberté LGBT. Mais la réalité nous rattrapait. Samuel luttait avec son identité, suis-je vraiment gay? Ou bisexuel? J'ai aimé Élise. Sincèrement. Ces doutes me minaient. Dans mes nuits solitaires. Je me demandais, s'il hésite encore. Combien de temps avant qu'il ne parte? Un soir? Lors d'une fête chez des amis. La tension explosa. Un ancien collègue de Samuel, ignorant tout, lança, et Élise. Elle va bien? Ton fils grandit vite. Samuel blêmit. Puis mentit, oui. Tout va bien. Plus tard. Seul avec moi. Il avoua, je ne suis pas prêt à l'assumer publiquement. Blessé. Je rétorquai, alors quoi? Je suis ton secret honteux. La dispute dégénéra. Tu ne comprends pas. Isidore. J'ai perdu ma famille pour toi. Ces mots me frappèrent comme un coup de poignard. Perdu? Ou choisi de partir? Dans mon fort intérieur. La rage bouillonnait, il me reproche son propre choix. Après m'avoir donné espoir? Nous nous évitâmes pendant des jours. L'appartement chargé d'un silence pesant. Puis. Une réconciliation fragile, pardonne-moi. Je t'aime. Mais les graines du doute étaient semées. La trahison vint d'où je ne l'attendais pas. Élise. Dans sa douleur. Contacta mes parents. Conservateurs du Sud. Votre fils a détruit mon mariage. Ma mère m'appela. En larmes, Isidore. Comment as-tu pu? Un homme marié? Je me sentis exposé. Vulnérable. Samuel? Apprenant cela. Paniqua, elle va trop loin. Je dois l'arrêter. Mais au fond. Je voyais son regret grandir. Un jour,
Je découvris des messages sur son téléphone. Avec un ancien ami. Hétéro comme lui, je ne sais plus quoi faire. Isidore est génial. Mais cette vie. C'est dur. Et pire, parfois. Je regrette. Mon monde s'effondra. Trahison pure. Confronté. Il pleura, c'est vrai. J'ai des doutes. Mais je t'aime. Dans ma tête? Le chaos, aimé? Ou utilisé pour explorer? Je partis. Claquant la porte. Errant dans les rues pluvieuses de Paris. Seul dans un hôtel. Je revis toute notre histoire. La sortie en voile. Ce contact fatidique. Était-ce une illusion? Samuel? Tu m'as donné le ciel pour me le reprendre. Le lendemain. Il me supplia de revenir. Donne-moi une chance. Je vais me battre. J'acceptais. Mais avec une méfiance nouvelle. Pourtant. Un autre chaos inattendu surgit. Samuel reçut une promotion. Impliquant un déménagement à Bordeaux. Viens avec moi, dit-il. Mais je refusai, pas tant que tu n'assumes pas pleinement. Il hésita. Puis accepta, d'accord. Je vais l'annoncer à tous. Pour la première fois. Il posta une photo de nous sur les réseaux. Avec une légende, ma nouvelle vie avec l'homme que j'aime. Les réactions fusèrent, soutien. Mais aussi haine. Son ex-collègue, traître. Sa famille le renia temporairement. Cette transparence nous unit plus que jamais. Mais Élise revint à la charge. Demandant la garde exclusive du fil. Au tribunal. À Paris. L'atmosphère était électrique. Samuel témoigna, j'ai caché ma vérité trop longtemps. Isidore m'a ouvert les yeux. Élise. En larmes, il m'a trahi. Le juge, impartial, accorda une garde partagée. Soulagement. Mais amertume. Dans cette épreuve. Je vis la profondeur de Samuel. Merci de m'avoir soutenu, murmura-t-il. Mon cœur s'adoucit, on est ensemble maintenant. Pourtant. Des ombres persistaient. Un soir. Il avoua, j'ai failli te quitter. Peur de tout perdre. Honnêteté brutale. Qui me fit douter à nouveau, et si ça recommence? Nous décidâmes de voyager. Pour nous retrouver. Retour à Marseille. Sur le même voilier. Là. Face à la mer. Samuel s'agenouilla, épouse-moi. Isidore. Émotion pure. Oui, répondis-je. Les larmes coulant. Mais intérieurement. Une voix chuchotait, est-ce réel? Ou une fuite? Le mariage fut discret. Dans une mairie de province. Entouré de quelques amis fidèles. Samuel rayonnait. Mais je sentais sa nervosité. C'est le bon choix, me dit-il. Pourtant. Les mois suivants révélèrent des fissures plus profondes. Son fils, confus, demanda, pourquoi papa n'est plus avec maman? Samuel luttait pour expliquer. Et moi? Je me sentais comme un intrus. Dans mes pensées, suis-je responsable de son malheur? Aurais-je dû le laisser partir? Une crise majeure éclata lors d'une visite familiale. La sœur de Samuel, conservatrice, nous confronta, tu as ruiné ta vie pour ça? Un caprice. Samuel défendit, c'est de l'amour. Pas un caprice. Mais plus tard. Seul avec moi. Il craqua, peut-être qu'elle a raison. Ma vie d'avant était stable. Ces mots ravivèrent mes peurs. Stable? Sans amour vrai?
La dispute fut violente. Des objets volèrent. Tu regrettes. C'est ça, hurlai je. Il partit pour la nuit, me laissant dans le désarroi. S'il me quitte maintenant. Après tout. Je ne survivrai pas, pensai-je. Le lendemain. Il revint. Repentant, j'ai peur. Isidore. Peur de l'inconnu. Nous parlâmes. Dénudant nos âmes. Il avoua une bisexualité refoulée depuis l'adolescence. Des attirances niées. Toi. Tu m'as forcé à affronter ça. Force? Ou libération? Mon empathie grandit. Mais la douleur persistait. Puis, un twist inattendu, Élise rencontra quelqu'un d'autre. Elle appela Samuel, je suis heureuse maintenant. Pardonne-moi mes colères. Soulagement mutuel. Mais pour nous. Cela raviva des questions. Samuel murmura, et si j'avais attendu? Trahison subtile. Qui me rongeait. Dans ma tête, il compare encore. Pour surmonter. Nous consultâmes un thérapeute à Paris. Des séances intenses. Où Samuel explorait son identité. J'aime les hommes et les femmes. Mais c'est toi que je choisis. Révélation libératrice. Moi. Je confiais mes insécurités, j'ai peur d'être un rebond. Le thérapeute nous aida à rebâtir. Pourtant. Un nouveau conflit surgit. Mon travail m'offrit une opportunité à l'étranger. En Italie. Viens avec moi, dis-je. Samuel hésita, mon fils est ici. Je ne peux pas. Décision déchirante. Choisis, nous ou lui. C'était injuste. Je le savais. Dans mon fort intérieur, suis-je en train de le forcer encore? Il choisit de rester. Me proposant une relation à distance. On peut y arriver. Mais je refusai, non. Samuel. C'est tout ou rien. Ultimatum cruel? Qui nous sépara temporairement. Je partis seul pour Rome. Le cœur brisé. Là. Dans la ville éternelle. Je réfléchis, était-ce une erreur dès le début? Cet amour né d'un instant sur un bateau? Des semaines sans nouvelles. Puis. Un appel, je viens te rejoindre. J'ai arrangé la garde avec Élise. Joie immense. Il arriva. Valise en main. Je ne peux vivre sans toi. Réconciliation passionnée. Mais avec une maturité nouvelle. De retour en France. Nous affrontâmes les dernières épreuves. Des amis nous tournèrent le dos. Mais d'autres nous soutinrent. Samuel s'engagea dans une association LGBT. Assumant pleinement. Grâce à toi. Je suis libre. Mon amour pour lui s'approfondit. Teinté de respect. Pourtant. Un dernier secret émergea. Samuel avoua avoir eu une brève liaison avec un homme avant moi. Caché. J'avais peur de te le dire. Colère initiale, encore une trahison. Mais compréhension, on a tous des ombres. Pardon mutuel. Renforçant notre lien. Avec le temps. Notre vie s'apaisa. Nous adoptâmes un rythme parisien. Entre travail et moments volés. Samuel voyait son fils régulièrement. Et Élise devint une alliée inattendue. Prenez soin l'un de l'autre, nous dit-elle un jour. Humanité touchante. Qui guérit les blessures. Pourtant. Les cicatrices restaient. Lors d'une sortie en voile. Pour boucler la boucle. Samuel murmura, cet instant a tout changé. Pour le meilleur. Mais dans mes pensées, et pour le pire aussi. Les douleurs endurées.
Nous avions traversé l'enfer, trahison, doute, rejet. Mais l'amour persistait. Résilie. Un soir, face à la scène, il me serra, merci d'avoir cru en nous. Émotion profonde. Malgré tout. Katetuk n'en pas un conte de fées. Mais une réalité nuancée. Où l'amour triomphe par le pardon et la croissance. Aujourd'hui, nous vivons openly. Inspirant d'autres. Les conflits nous ont rendus plus forts. Les secrets révélés ont libéré. Si cette histoire t'a ému, lecteur, souviens-toi, l'amour vrai défie les normes. Mais exige courage. Et dans les eaux troubles de la vie, un instant peut tout changer.